Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, abiso sa publiko sa pagsara sa trapiko kan tulay kang Mamulo kulang sa panahon. Tuneto niladang sira pinagkasibutan sa pampangkang kadagatan sa Mandaon, Masbate. Retrieval operation sa mga biktima kang plane crash sa Kamalig-Albay nilalauman matatapos Gunyan Aldao. Sobra sa kabang milyon pesos na illegal na droga na recover sa duwang suspect sa anti-drug bypass operation Kasubanggi sa Naga. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. Lokal na gobyerno kan siyudad ng Naga makikipagkoordinar sa DPWH para sa schedule kan pagsasara sa trapiko kan Mabolo Bridge. Detalye sa report ni Melvin Machado. Kung amay na abisuhan ang lokal na gobyerno kang Naga, may maibubugta ko tang karatula sa kalaban kang tinampo bago magabot sa tulay kang Mabulo na nagtataong patanid sa mga motorista na temporarong isasara sa trapiko ang nasabing tulay Kasubanggi asin sa masunod pang mga aldaw para tawan buwelo ang patrabaho magpahiwas kang agihan pabalyo sa salog kang Naga. Ini ang naging reaksyon ni City Administrator Elmer Maldimoro sa sitwasyon kang Mabulo Bridge na isinara sa trapiko po na alas 8 nin Banggi hasta alas 5 nin may na pagkaaga, ngunyan aldaw. Ang sinasabi man kaya dahil Banggi man Banggi man, bako man siyang aldaw. So, ang kadaklan na i-informaran, it involve ini yung sa tuyang mga bases sa Bicol Central Station. So, ipo yan lagad maski Banggi, it will cause dahil ang rerouting kayan medyo karaharayo. So at least kung natauan ning due notice, at least nakapag sa gibo ning billboard or tarpaulin along the area, and dahil man magkabirigla si mga nagbabiyahe lalo diyan. Pero sinasabi po kaya when man lang, one night, overnight lang from 8 p.m. to 5 a.m. Sa maabot na Martes sa masunod na simana, liwat subot isasara sa trapiko ang tulay kang Mabulo, kung kaya makikipag-coordinar ang lokal na gobyerno kang Naga sa DPWH. I-coordinate migirare sa DPWH para masabihan po, ma-advise amay ang public. Para sa GNN-TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mentras tanto bulos kan trapiko sa barangay Mabolo, siyudad ng Naga, padagos na inaasikaso kan mga barangay tanod, mientras na nagpapadagos ang patrabaho sa tulay. Aramot ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Ninhuli sa padagos na patrabaho sa Mabolo Bridge kan Department of Public Works and Highways na kunsen pigsarado pon alas 8 Kasubanggi hanggang alas 5 nina pagkaaga Kasubago. Pig-syerto kan Barangay Council nakatabangan sila mga tanod sa pagmaneharkan trapiko sa lugar. Sigun kay Kapitan Ramil Hub kan Mabolo, pigabisuhan niya naman ang mga tanod kan barangay na magtabang sa pagmaneharkan trapiko sa lugar tangani nga maiwasan ano naman na rimalaso na konektado sa pagsarado kan tinampo. Sa ngunyan, may papupig informahan ko na sa kuya mga tanod, particular na itong mga naka-duty ng Banggi. Sa kuya kong deputy sa kasi chief, pagpapatabang. Kasi si mga baganting tanong, pagpapakiulahin ko na tabangan si naka-duty Banggi kung saan po masara ang mobility. Mayo man subot na problema sa koordinasyon ang DPWH. Ninulita permi man subot na nagko-koordinar sa sainda. Ano pisina mapadapit sa nasabing patrabaho. Yung mabulo. Sa pagdito ng DPWH na may mga po kung nahiling na pagkukulang, tainot, bago mo po yan nagsara, nagkapag-coordinate sa kuya, sarangani sa mga hinagad ko sa sainda, itong permit conclusions kang tulay, taaram ko man sana, na dahil kita pwedeng magsara ng manadalan, mayo kitang magkakanigong dokumento. Yung mo po yan si pinahagad ko sa inda, na base man sa personahe kang DPWH, nakipag-coordinate na sila sa city. Sa maabot na simana, Aldonin Martes, nakatalaan giraray na isarado ang nasabing tulay, tanganing tapuson ang nasabing patrabaho, asin nag-abiso ng amay ang barangay official sa mga motorista
na maagi sa tulay na maghanap po na nin pwedeng ruta na maagihan paluwas asin palaog sa syudad din Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, si Attorney PJ Barosa Pamangiraray ang namamayo kan Persons with Disability Office, Education Scholarship and Sport Office, asim pagiging secretary to the mayor sa tahaw kan subuot, 6 na bulan na suspension digdi kan Civil Service Commission. Susug ki City Administrator Elmer Baldimoro, masumiti subuot nin motion for reconsideration si Attorney Barosa para dai maging final and executory ang 6-month suspension sa SAIA. Ayo po, nagpaluwas po ang civil service kadtong decision regarding duman sa pig file against kay Attorney PJ Barosa na it involved po kadtong 2019 election. And duman po may corresponding penalty, pero nakalag po duman ito final kung dai mag-submit ning MR or motion for reconsideration. And according to Attorney PJ Barosa, ma-submit po siya ning motion for reconsideration, so mayo pa po itong final. Sa iba pang bareta, PDEA Camarines Sur may nadiskubring rason kung taano ta nadidipisilan ang drug clearing operation sa mga barangay asin banwaan sa Camarines Sur. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa kampanya kontra illegal na droga, importante ang mga programa na ilalatag para sa mga persons who use drugs. Dapat igwanin tamang intervention na pinagtatao sa sainda. Alagad kasudma, sa press conference na pinag-sponsoran kang Philippine Information Agency Camarines Sur, ibiniklad ni Provincial Officer Mark Anthony Biray ang nagiging kadipisilan para sa tamang intervention sa mga naging involved sa illegal na droga sa mga barangay. Last year po, nagkaroon kami ng assessment. We found out that out of 42 medical practitioners, medical doctors dito sa Camarines Sur, nakita po namin na only 9 doctors, mayroon po silang training ng SBERTA. SBERTA, ito po yung parang initial screening para something, a license or something, a training that they could conduct. CBDRP, a rehabilitation or an intervention for that matter dito sa mga PWODs natin. So, yun po yung nakita naming dahilan. Kaya pala walang nagaganap na intervention. Medyo nahirapan po yung PNP at PDEA sa barangay drug clearing kasi yung mga doctors pala assigned sa municipalities, they don't have the necessary training. Para masolusyonan ini, nag-request subot sinda sa DOH Bicol para magkaiguan in tamang training ang mga doktor. So, we requested the regional office ng DOH, and fortunately po before the year ends, I think nakapag-conduct po sila dito sa Bay Pili. I'm one of the lecturer during the 2 days training nila. Sa ngunyan, aabuton pa sa 392 na barangay sa probinsya din Camarines Sur ang tatrabahuhon ka mga ahensya kang gobyerno na maging drug-cleared barangay. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto sa isyu kan mga nadadakop na opisyal kan barangay na imbuelto sa illegal na droga, siniguro kan PDEA Camarines Sur sa pamamayuman ni Provincial Officer Mark Anthony Biray na dai mahahanapan nin anuman na labot ang sa idang isinasaangat na kaso sa mga ini. Kabali sa mga nadakop sa anti-drug bypass operation ang sarong top-notcher barangay Kagawad sa Banwaan in Sangay, Camarines Sur. For PDEA and PNP, once na nahuli po namin kayo na nagbebenta or in possession of illegal drugs. So, mere possession po ng illegal drugs is punishable by law under Republic Act 9165, Article 2 of Section 11. So, hindi po ibig sabihin na hindi nyo binenta, may hawak kayo, hindi po kayo mapaparusahan. So, for PDEA and PNP, we always file airtight cases sa mga tao na ito, especially pag mga ganito government officials. Sa pagbabalik kang Newsbreak, kabangang milyong pesos na illegal na droga na recover, 2 suspek arestado sa Ciudad del Naga. Yan na si iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak.
Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, naglalaom nin positibong resulta si Kamalig Mayor Kaloy Baldo asin ang grupo kan nagkukondusir nin retrieval operation sa 4 na pasahero kan nagbagsak na Cessna plane duman sa probinsya kan Albay. Ngunyan man aldaw pinagilid na ang rescue operation asin retrieval operation na ang pinagigibong ngunyan para maibaba ang bangkay kang 4 na pasahero na lunad kan eroplano. Kan sumagong aga nagpaapod nin sarong press conference ang mga nagmamanihar kan retrieval operation duman sa Albay. Sa iba pang bareta, mayong koneksyon sa nangyaring linog ang pagrelatawan kan tuni-tuniladang sira sa sitio Looban, Barangay Poblasyon, Mandaon, Masbate kan suugmang pagkaaga. Susog sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, inaapod ni daining sardine beaching na posibleng resulta subuot kan pagbago kan kamugtakan kan panahon asin kamugtakan sa irarom kan dagat. Ang probinsya kan Masbate ang pinagtanyog nin magnitude 6.0 na linog kang nakalis na mga simana. Sa satuyang police report, sobra sa kabangang milyon pesos na kantidad din illegal na droga na kumpiskar sa 2 suspek na naaresto sa anti-drug bypass operation kan Subanggi, digdi sa siyudad ng Naga. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Sa pang-7 drug bypass operation na sa Naga, ngunyan na bulan nin Pebrero,
Duwa na naman na drug personality ang naaresto sa ginibong operasyon sa panginot kan City Intelligence Unit katabang ang Police Station for Naga City Police Office sa Zona 1 Carolina Ciudad de Naga, pasado alas 6 Kasubanggi. Ang sospek na magbarkada nga Sindabog Blanquera, 45 anyos, asin Jumel Frederic, 34 anyos, sakay kan motorsiklo na bakalanin kantidad 75,000 pesos na illegal na droga. Asin na kumpiskar pa sa mga ini ang 2 pinasong plastic sachet na may login pinagtutubudan siya mo. Kaya kabilugan na 510,000 pesos na kantidad kan illegal na droga ang na-recover sa mga ini. Nasa kustudiya na kan Philippine National Police Naga ang mga sospek na natubang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Sa iba pang police report, sa probinsya kan Camarines Norte, aabuton sa 1,020,000 pesos ang kantidad kan 150 grams ning shabu na nakumpiskar sa suspek na pinagbisto sa report kan PNP na si Catherine Quibral alias Kat kan Barangay Pamurangon, Daet, Camarines Norte. Ang nasabing suspek ang kinukonsiderar kan mga otoridad na high-value individual na mahahampang sa pagbalgar kan Republic Act 9165. Sa iba pang bareta, lalaking nang hapihap ning masela na parte nin lawas ning sarong babae sa Naga nakabiktima liwat. Detalye sa report ni Jerome Brice. Pigalarto naman kan Barangay Council kan Balata sa Syudad de Naga ang mga residente na maging maingat o rugnaan mga kababaihan na nagluluwas asin nagtatrabaho pagkakabanggi. Ninhuli sa liwat na pag-atake naman kan lalaking sakay kan motorsiklo asin naghahapi-hapa sa masela na parte kan mga ini. Sigun kay Kapitan Alan Pedro San Juan kan Balatas, pigimpormaran siya kan mga nakaduty na pulis sa barangay na may siring na insidente sa may Magsaysay Avenue kada Subanggi. Alagad sakop na kan na Concepcion Pequeña. Pagirumdum na lang, lalo po dumasasatuyang mga residente na mag-ingat. Lalo po igong nag-uuterar na naman ng araw kaya na mandatang kaisipan na naglalakaw, bigla kasi naman nakakaputan. Kaya maglikay, lalo po sa Satuya, dito sa Barangay Balatas. May nangyari na po sa may parteng Jimenez Kasubanggi, baka magsunod dito na naman sa Satuya. Kaya alertado na lang po sa preparasyon ng kaibuhay. Nasa 2 pulis sa barangay ang nakaduty sa Balatas na permiman subot na nagro-roving sa sindang lugar. Ang alertado naman tanganing madakop ang nasabing sospek. Duwang na pulis na nakaduty, aldaw banggi ito. Kaya nagro-roving man sinda, lalo nga na igwang incident na araw yan, dapat alertado man sinda. Kunyan mayo pa sa naman, itong nagabot sa Kuya Kasubanggi, ang informasyon sa naman to kan si pulis na i-blatter. Ang pulis digdi sa Kuya, sa kupo dyan sa may parteng MNS, sa kupo ang Del Rosario, Cararayan, kang Station 6. Kaya ang nangyayari dyan, medyo aram na yan. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin i-like ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.